sesto honori et letizie bene infinitae quod inter nos hodie sedet professor Casavola. Sedius usurparum sit aiuis venitis theologisque habilis scidicet viris qui vitam hominum civilem et abis qui vitam Dei via atque ratione quadam homini conformata vestigare con animo. Ablato illo homine qui in uno quoque nostrum et in nostra memoria coniunta iteram non potest non esse morales corporeasque contumelias et iniurias quarum vita umana est plena tolerare non poteris. Attame, quod homo ille iam tolerabit, nunc monet obstringit et quantum potest obliga ne iterum accidat. Ec dum radix cultus civilis, quem nos habemus, in nostra conscientia non arescet, utrum quid actum sit, necne contra hominis dignitatem discernere, semper poterimus. Gratias ago vobis omnes. Veram humanitatem fortasse minus bene latine scribebat, sed multo melius loquebatur, multo maiora et graviora dicebat. Et Bartolomeus de las Casas, vel Bartolomeus Casas in illa controversia vallisoletana demonstravit homines esse homines, neque ullum esse discrimen pro ut habeant cutem albam nigram, quo ut credant Deum esse Christianorum, aut Deum esse alium, nullum est discrimen quia in fundamentis non mutantur, et nos ad illa fundamenta penetrare volumus, et sentire hanc familiam humanam esse unam.